Nyob zoo tsoom niam tsoom txiv nrog rau kuv ib tsoom muam phauj yawg laus nrog rau kuv ib tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus. Zoo siab lub sij hawm no kuv yuav rov los muaj ib zaj neej neeg rov los tham rau saum huab saum cua no rau kuv ib tsoom phooj ywg sawv daws soj qab nrog kuv mloog thaum pib mus txog thaum xaus. Zaj neej neeg no muaj lub npe hais tias sib nrauj ob peb tom rov los sib yuav dua. Tej zaum kuv yuav tsis hais lub npe tab sis kuv yuav muab sawv cev tham rau saum huab cua no pub rau kuv ib tsoom phooj ywg cov mloog hmov tshua sawv daws soj qab nrog kuv mloog thaum pib mus txog thaum xaus seb kuv muab tham tau mus zoo li cas. Zaj neej neeg no tuaj ntawm kuv ib tug niam ntxawm, txiv ntxawm thiab nkawd ua lub neej vim sib sib khib thiaj sib nrauj ua ob peb tom poj nrauj tsis kawg rov los sib yuav dua. Kuv tus txiv thiab kuv wb sib yuav xyoo 1985. Lub sij hawm wb sib yuav ntawd, kuv los yeej yog niam hluas nkauj, nws los yeej yog txiv hluas nraug. Thaum wb sib tau wb yeej ua lub neej sib sib hlub kawg, kuv los yog tus nyab ntxawg. Sij hawm kuv los tau nws lawm, lawv yog ib yim neej txom txom nyem heev. Txiv tuag lawm tshuav niam xwb khwv noj khwv haus. Kuv los ua nws tus nyab, kuv yeej hlub nws lawm, txoj kev khwv kuv yeej khwv li teb li chaw. Nws yog ib yim neej txom nyem heev. Kuv los tau nws lawm, los ib tsev neeg qia qia dub siab me me tas zog, kuv yeej los yeej nws kiag qia dub ib yam. Cov noob nplej es luag tej pauv mus cog xwb, yog nws tsis kam ces kuv yeej tsis kam li. Yog hais tias cov noob nplej es luag tej tuaj pauv ntawd, yus ib niam txiv saib xyuas kiag, yog cov nplej yeej qoos qoos es yog cov yaj es qoos tshaj plaws li ces yus thiaj yuav. Ho yog cov tias tseem muaj ntas lub muaj npluaj rau dij xyaw ces yus yeej tsis kam li, yeej tsis yuav li. Ib tug nyuag qaib yog kwv tij sawv daws tuaj thov nws tsis kam ces yus yeej tsis kam ib yam li. Ib tug nyuag npua yus tej niag pab npua coob coob luag tuaj thov yus tsis kam los nws txhob kam li. Txoj kev sib yoog wb yeej sib yoog tau sib hlub heev. Tiam sis kuv tus txiv no nws ib tug neeg khib kuv heev. Vim tias lub sij hawm kuv los tau nws ntawd txoj kev qia dub txhua txhua yam kuv yeej yog tau nws tag nrho. Vim kuv tsis yoog nws lub neej yuav mus tsis tau, kuv thiaj tig rov qab los yoog nws. Thaum kuv tig los yoog nws no wb ua txhua txhua yam zoo ib yam, txoj kev ua noj ua haus ua ib yam. Tiam sis kuv tus txiv no mas nws khib kuv heev. Lub sij hawm qhov nws khib khib kuv no mas vim kuv los yeej yog ib tug neeg zoo nkauj thiab. Mus ua liaj ua teb, lub sij hawm thaum no niam pog thiab txiv yawg lawv yug tsis muaj muam, yug muaj plaub kwv tij xwb, tab sis cov ces yog yuav txiv nram ntej. Peb niam pog no mas muaj ob tug txiv. Lub sij hawm thaum kuv mus no ces kuv ho yog txiv tshiab tom qab no tus nyab ntxawg, ho txiv nram ntej peb tug nyab ua ntej ces txiv qub me nyuam. Lub sij hawm thaum kuv mus yuav nws lawm no, ces cov niam tij no lawv yeej tawm tsev tag lawm. Niam pog thiab nkawd ob leeg nyob xwb. Sij hawm thaum kuv yuav tau kuv niag txiv no, wb niam txiv txoj kev qia dub los yeej qia tau yeej sib yoog tau, tab sis qhov wb tsis sib haum xeeb yog nws khib kuv lawm. Kuv mus ua liaj ua teb kuv ho los tsaus ntuj zog los nws hais tias ntshe yog kuv tseem los deev hluas nraug kuv thiaj tsis tau los. Ua li ntawd rov qab qees tom qab no thiab mus ua liaj ua teb mus txog tom teb, yus ho mus ua teb ua ntej zog los nws khib khib yus thiab. Los txog tsev yus ho mus da dej es dej tsaus ntuj los nws yeej khib yus tias mus deev hluas nraug lawm xwb. Ces ua rau wb niam txiv tsis sib haum xeeb li. Thaum wb nyob nyob los twb muaj peb tug me nyuam. Kuv hais rau nws hais tias koj txiv, cas koj yuav khib kuv ua luaj, twb los ua neej laus txog txij li no tsis tsim nyog koj khib kuv npaum no. Lub sij hawm thaum kuv hluas nkauj muaj tsawg tus nyuag hluas nraug es tau tuaj pov pob ua ke nyob rau lawv lub zos ntawd los nws yeej muab kuv lo txhua li. Nws khib khib kuv tas zog lub ntuj kaj, kuv sawv los ua tshais ua ntej los nws tias kuv sawv los mus deev Hmoob lawm xwb. Rau wb ib khub niam txiv tsis sib haum li, kuv thiaj li tau muab nws nrauj. Sij hawm kuv nrauj zaum thib ib tag, kuv nrauj zaum thib ib tag ces nws ho tuaj thov pe kuv niam thiab kuv txiv, kuv thiaj rov qab los yuav nws. Kuv xav hais tias nyaj nws pom dej daj ib zaug nws siab nqig lawm. Tau kuv rov qab los yuav nws zaum thib ob ntawd mas zoo li no. Kuv yeej tsis tau luag rau nws li vim tias nws tuaj tom kuv niam thiab kuv txiv peb lub tsev mas nws tseem ua tshaj ib tug hluas nraug. Thaum nws ua tshaj ib tug hluas nraug los nws mas kwv phom nrog ncig. Nws tuaj tiv tas seb puas muaj ib tug Hmoob twg tuaj tham kuv lub sij hawm wb sib nrauj tag ntawd. Nws tuaj tiv tas yog hais tias tseem muaj ib tug nyuag hluas nraug twg tuaj ces tua tsheej zaj phom rau saum ntuj xwb ces yeej paub tiag nws tuaj lawm. Nws yog ib tug neeg tais tais caus thiab, yog hais tias nws tuaj es yog yus tsev neeg yus niam yus txiv thiab tej nyab tej nus yus peb sib tham hais tias muaj ib qho xwm txheej los ib qho neej neeg muaj ib tug tib neeg nyuam qhuav tsis zoo li no mas tau ua dab ua xyw li no no mas nws tua tej niag zaj phom nraum zoov tuaj. Mas nws tau hais tias nej ua ntsus tham ub tham no tsam nej pom, nws tau hais li ntawd rau yus. Ua ua ces kuv niam thiab kuv txiv lawv yeej ntshai, lawv tias nws ua npaum no kom kuv kav tsij rov qab los yuav xwb, lawv tsis tau xav tuag. Lub sij hawm thaum kuv rov los yuav kuv niag txiv no, kuv twb xav tias tsis los lawm tab sis kuv hlub hlub ib cov niag me nyuam kuv thiaj rov los. Lub sij hawm thaum kuv rov qab los yuav nws no, ces niam thiab cov kwv tij lawv rov qab muab ib tug npua rov los hu wb plig dua li niam txiv tshiab. Thaum lawv rov qab los hu wb plig tshiab no, rov qab khi dua tes hu dua zaum thib ob ntawd, cov me nyuam lawv quaj quaj tas zog, lawv tias zoo siab peb niam rov qab los nrog peb nyob, lawv rov qab ua dua plig zaum thib ob rau wb ntawd. Tu siab tshaj plaws ib tsoom mloog mas tshua sawv daws. Ua neej nyob yus lub neej tsis kawg nrauj ib tom rov los yuav zaum thib ob. Thaum yus los ua nyab zaum thib ob ntawd luag hlub yus tshaj plaws. Ua neej nyob npaum li txoj kev luag hlub yus npaum li lub qhov muag tsis pub tus paug nyob rau hauv li. Pw ib chim mas nws tseem puag rawv yus rau nws lub xub ntiag. Daim pam mas nws kho rawv tsis pub daim pam tsam ib pliag ho nim no yus. Mov noj mas thaum noj mas luag tseem pub yus ib nrab nrog ua rau yus mas txaj muag rau lub ntuj thiab teb chaws kawg li. Kuv xav lawm hais tias kuv tus txiv no yog nws coj li no xwb tej zaum lub neej yuav zoo. Kuv rov qab los hlub nws zaum thib ob zoo tshaj qhov qub, tiam sis nws ib tug neeg khib yus tshaj plaws. Qhov nws khib kuv heev, mus ua liaj teb los nws yeej tsis pub kuv nrog leej twg tham li. Nyob rau hauv lub tsev los nws yeej tsis pub kom tias muaj ib tug phooj ywg twg tuaj cuv zos tau rau ntawm yus. Mus ua liaj ua teb ces yog nws peb tug niam tij nws thiab yus mus ua ke xwb ces zoo, ho yog cov txiv laus ntawd mus ua teb nrog mus sib pauv zog ua ke thiab ces ib chim los txog nws twb muab yus lo rau lawv lawm. Dhau qhov ntawd rov qab qees los no, kuv thiaj li los nyob nyob ua ke nrog nws tsis tau li. Kuv hais rau nws hais tias, koj txiv, yog koj coj lub siab zoo li no tej zaum kuv tsis nrog koj nyob. Nws tau hais rau kuv hais tias, yuav nrauj kav tsij nrauj, poj niam zoo li koj xwb kuv yeej tsis xav yuav lawm. Kuv hais nws hais tias, koj yuav mus khib kuv ua luaj. Twb yog koj cov tij laug kiag es koj tseem xav tias lawv muaj lub siab los mus deev kuv. Kuv xav hais tias ib tsev neeg niam tij yog niam tij, niam ntxawm yog niam ntxawm, kwv yog kwv tiag tiag. Kuv tsis muaj pluaj siab xav li koj hais koj txiv. Nws tau hais rau kuv hais tias, kuv hais rau koj hais tias mus ua liaj ua teb, koj tias koj tsis muaj lub siab rau lawv, ua cas nej niam tham luag zom zaws. Hais li ntawd ces kuv hais nws tias, muaj ib pluag noj ib pluag haus, ua neeb ua yaig tej, lawv tsis tuaj los tsis khwv, yog kwv yog tij lawv tuaj txog, Tej thaum zaum es tig xub ntiag mus sib ncaj xwb los nws twb tsis zoo siab rau yus lawm, nws twb tias lawv thiab yus sib muaj siab. Ua rau nyob tsis taus li wb thiaj sib nrauj rau zaum thib ob. Lub sij hawm thaum wb nrauj zaum thib ob no mas zoo li no. Nws nrog yus pw tsis taus xwb los nws chim rau yus. Nws ho cev tes los mus muab tej yam ub no coj los mus ntaus yus los yog los mus tso tej yam txias txias rau yus tej caj dab tej los yog nws yuav muab yus tua. Zaum no kuv tau hais rau nws tias yog koj yuav tua kuv los koj yuav lom kuv, nws hais rau kuv tias kuv xav kom koj tuag kiag lawm xwb. Kuv hais nws tias ua cas koj xav tua kuv pov tseg, yog koj tsis xav yuav los kuv nyob muaj niam muaj txiv muaj neej muaj tsa koj yuav tsum xa kuv rov qab. Nws hais rau kuv tias kuv hais rau koj hais tias leej tib neeg zoo li koj no kuv yeej tsis xav yuav los ntev lawm. Yus yog ib tug poj niam muaj txiv, txoj kev noj mov zaum txhob tig ncaj luag tej, thaum luag tig ncaj yus yuav tsum zaum ua ntsais. Tig cev ib sab tes los hais mov noj xwb los yeej tau. Kuv hais rau nws tias koj txiv, cas koj khib kuv npaum li koj. Tig li ntawd los mus noj mov es puas zoo noj, koj pom leej twg tus poj niam ho txawj noj mov li ntawd? Nws hais rau kuv tias koj no kuv yeej txiag sawv tau koj lawm, kuv tsis pub hais tias kom koj tej yam tsis zoo. Kuv coj lus rau koj hais tias koj yog kuv tus poj niam, kuv xav tias kom koj yuav li kuv hais. Yog koj tsis yuav li kuv hais ces nrauj dua zaum thib ob thiab. Nws hais li no, ces kuv hais rau nws tias kuv yuav ua cas ua tau li koj hais na koj txiv. Kuv los yuav koj, kuv yog tus los hlub kwv hlub tij, koj yog tus yuav kuv, koj hlub kuv neej kuv tsav. Kwv tij muaj noj muaj haus yuav pab npaum cas kuv pab kuv, koj tsis hais li ces thiaj haum na. Neej tsa muaj noj muaj haus yuav pab npaum li cas koj pab koj, kuv tsis hais li mas thiaj li haum. Ho yog kwv tij es kuv los pab es koj ho khib khib, es kuv neej kuv tsav es koj ho tsis pab li ces tej zaum tsis sib haum. Hais li ntawd nws hais tias kom mus xyuas kuv niam kuv txiv, kuv tej niam hlob txiv ntxawm tej nyab tej nus tej me nyuam. Tsis pub kuv yuav ib pob khob noom tej li, tsis pub yuav ib lus txiv hmab txiv ntoo li. Nyiaj txiag khwv nyuab nyuab, kuv tus txiv no lub cwj pwm qhov nws txoj kev qias dub mas zoo mus li no. Ces ua rov qab qas li ntawd wb khub niam txiv tsis sib haum li. Yog yuav rau nws cov kwv tij, niam pog txiv yawg, niam hlob txiv ntxawm, yuav npaum cas yuav nws tsis hais li. Ho yog neej tsa tej yuav ib pob nyuag piam thaj os kaum nyuag txhiab kis xwb nws twb tsis pub li. Wb niam txiv thiaj tsis sib haum. Mus liaj teb mus txog tom teb los nws tseem taij yus tias koj niam, kuv nrog koj pw ib zaug wb mam mus teb. Ua rau yus chim heev, yus xav tias kuv tus txiv no yog txoj kev nws yuav kuv no nws xav yuav los ua niam txiv txhua txhua lub sij hawm xwb, nws tsis xav khwv noj khwv haus li. Nws xav yuav kuv coj los tsim xwb. Mus txog tom tej kev los nws ua li ntawd rau yus, yus chim chim, yus tsis kam yus khiav ua ntej, mus txog yus khiav mus teb. Tuaj txog mas nws ev khib mas muab khib tsoo mas xa ua khib los tag nrho. Tuaj nkaus hlo txuas mas tuaj luaj tas tsheej nkoog nplej tsheej nkoog pob kws pov tseg. Tej me nyuam tias niam, ua cas kuv txiv chim chim na? Tsis paub koj txiv a, xyov yog koj txiv yuav ua koj txiv dab tsi tsis paub. Ces nws hais kiag rau, thaum no ces wb twb cov me nyuam twb loj nto nkauj nto nraug na, tab sis tsis tau muaj nyab. Nws hais tias koj niam no na, nej tseem tsis hais kom tau koj niam thiab ces nrauj dua zaum thib ob ntag hos. Me nyuam tias ua li cas ho yuav nrauj txiv, kuv niam neb muaj dab tsi? Koj niam no yog ib tug poj niam tsis ncaj ncees. Kuv yog nws tus txiv, kuv yuav toob kas nws thaum twg yuav tsum tau thaum ntawd. Kuv yuav toob kas nws thaum twg los nws tsis kam li. Noj mov los nws ua neeb ua yaig tej, hmo peb ua neeb los nws zaum ncaj ncaj hlob lawm os, tig xub ntiag ncaj ncaj lawm os. Kuv twb tias kom rau ib rooj lawv cov poj niam lawv noj lawm, los nws tsis rau, tseem rau tib rooj xwb. Mas nws yeej tsis paub tias kuv yog nws tus txiv, nyob zaum mas tsum tig xub ntiag los kom ncaj kuv tig nraub qaum rau lawv xwb. Tig xub ntiag ncaj lawv tshaj kuv yog nws tus txiv lawm, tej zaum kuv tsis yuav. Tuaj txog tom kev na, kuv hais tias kuv nrog nws pw ib zaug los nws yeej tsis kam li. Koj niam no mas kuv tsis yuav li lawm na. Cov no poj niam zoo li no ces nrauj mus mam li yuav tus tshiab los, nws hais li ntawd. Kuv sawv los ua tshais ntxov xwb los nws liam tias Kuv mas nim coj hluas nraug mus sib ua nram tej hav xyoob nram tej qab khav nrad. 3 moos tawm 4 moos no xwb kuv twb mus sib ua nrad lawm. Hais li ntawd, kuv chim chim coo kuaj kuv npau taws kuv rov nrog nws pw, nws sawv los muab kuv ntaus ntawm tej ntug cub. Kuv npau taws kuv khiav kiag rov los nrog nws pw. Lub sij hawm thaum kuv rov qab nrog nws pw ntawd, nws muab kuv dua ua lwj ua liam coo kuaj kuv tej nqaij ntshav liab vog, kuv npau taws kuv thiaj muab nws cem kuv khiav rov qab mus rau kuv neej tsa. Mus txog kuv cov nyab lawv mam li rhaub dej los muab kuv ntxuav. Thaum kuv cov nyab lawv rhaub dej ntxuav kuv cuag ib tug nais maum, lawv tu kuv, kuv yeej mus tsis tau kev li. Thaum kuv khiav rov qab mus no ces kuv tus me nyuam xuas lwm cav thauj kuv rov qab mus nrog kuv niam kuv txiv nyob, khiav rau tom lawv kawm dim lub chaw tuag xwb. Sij hawm kuv rov qab mus nrog lawv nyob ntawd, kuv tsis kam yuav li, neej tsa muab kuv ntuas ntuas rov qab los dua thiab. Tshuav me tub me nyuam kom kav tsij rov los, kuv lam rov qab los. Lub sij hawm thaum kuv rov qab los yuav nws dua, nws neej tsa nws ntuas kuv rov qab los yuav nws zaum thib ob ntawd, kuv rov qab los yuav nws ces zaum no ces yeej tsis muaj leej twg tuaj lav nws li lawm na. Kwv tij tsis kam lav lawm ces nws mus kom ib tug nyuag Hmoob Yaj, yog cov neej tsa Hmoob Yaj tuaj ntuas kuv dua. Tiam sis thaum lawv tuaj ntuas dua kuv rov los yuav nws no mas tus Hmoob Yaj no mas peb yog Hmoob Yaj cuaj txig, nws mus thov tus Hmoob Yaj xya txim tuaj ntuas. Lawv tuaj ntuas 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 thov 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 kuv, kuv rov qab los yuav nws. Sij hawm thaum kuv los yuav kuv niag txiv no zaum thib ob no, nws thiab niam pog lawv tuaj yeem muaj ib tug nyuj los hu kuv plig los txog cov me nyuam, nws hais tias, nej mus kom hlob tuaj lwm qaib. Cov me nyuam tias, txiv, khib mus koj tsis tas hlob tuaj lwm qaib os, xuas twb taw lwm lawm xwb mas. Hais li ntawd xav tias lam dag. Kuv niag tub hlob cia li mus nkaus hlo ib niag hluav taws tuaj lwm, cia hais tias, lwm vij sub dub, lwm vij sub doog. Kuv cov niag me nyuam ntawd ua lwm kuv txiv lub siab phem lub siab tsis zoo, kom hluav taws muab tshuab muab hlawv, kom cua muab tshuab lawm ntuj tom qab teb tom qhov, kom ntsej tsis hnov muag tsis pom, kom wb los ua lub neej tshiab li dej huv li txhuv, kom kuv no kuv niag txiv lub siab ces kom hluav taws tshuab, kom cua muab tshuab muab hlawv, kom lawm ntuj tom qab teb tom qhov kom tas li ntawd. Ces kuv xav tias, ua cas zaum no kuv cov niag me nyuam cas txawj ua ib vib thi txawv tas npaum no. Ces wb los nyob ces nws cas coj zoo thiab, coj li zaum thib ib thiab, zaum nrauj los tas zaum thib ob ntawd. Ces neej tsa ho lam muab zaum thib ob no nrauj tag, neej tsa lam muab ntuas ntuas tag, wb rov qab los yuav, sib yuav zaum ob no. Lawv xuas nyuj rov qab los hu wb plig, twb tseg xuas npua lawm zaum no. Muab nyuj los hu wb plig, rov qab khi tes hu neej hu tsav hu kwv hu tij rov qab tuaj hu wb plig dua. Thaum wb los nyob ua ke zaum thib ob ntawd, ces kwv tij lawv chim ces lawv ho muab nws tsa ib tug nyuag nais npab. Sij hawm thaum lawv muab nws tsa ua ib tug nyuag tswv zos los coj zej zog no, nws cas coj zoo thiab. Nws coj li teb li chaw, thaum no nws tig los hais zej hais zos ces nws kuj coj zoo. Muaj noj muaj haus los nws kuj tsis khib yus lawm, mus liaj mus teb los nws cas tsis khib yus lawm thiab. Muaj nom muaj tswv los los nws yeej tsis khib yus li. Kuv xav hais tias, tej zaum ntshe kuv tus tub lawv xuas hluav taws coj los lwm qaib, ntshe lawv kom mus nim no hluav taws muab hlawv kom lawm ntuj tom qab teb tom qhov. Nim no kom cua muab tshuab kom lawm ntuj tom qab teb tom qhov, kom ntsej tsis hnov muag tsis pom no ntshe tshuab laib lawm tiag voj, cas nws cas coj zoo lawm, kuv cas xav li ntawd. Nws coj zoo zoo, muaj nom muaj tswv los txog mas nws hu yus luag ntxhi tias, koj niam, los kuv hais koj, koj mus ntes ib tug qaib los tua rau tsoom hlob peb sawv daws noj ib pluag ua ke. Yus mus ntes tej zaum mas nws niag niag qiam qiam dub ces ho ntes tus me los nws tias, koj niam, los kuv hais koj, tus no me heev lawm, tsam tsis txaus kuv wb cov nom noj es koj yuav tsum mus ntes tus kom loj. Yus mus ntes tau tus loj los txog ces nws luag ntxhi nws tias, tus no mas thiaj li nawb, wb ua nais npab mas yog wb coj tau zoo ces tom ntej lawv muab wb ua huam nab khej os, ua ib tug toj xeem. Thaum wb ua ib tug toj xeem tag yog wb tseem coj tau zoo thiab, los yog muab wb tsa mus nyob rau pem moos, ces wb yog tau ib tug cuab moos thiab os. Mas Vajtswv ua lub siab kom loj, wb lub siab yav tag los tej noob nplej los tej pauv wb tsis kam ntawd wb muab tso plhuav tseg txhob coj li qub lawm, nws tau hais li no rau kuv. Ces kuv thiaj li xav tias cas hnub no kuv tus txiv tau nom ua cas txawj los ib tug neeg zoo, nws tsis khib kuv li lawm na thaum no. Nws mas tig los hlub kuv, wb khub niam txiv rov yuav dua zaum thib ob no, ua rau teb chaws mas txaj muag rau wb heev vim wb sib hlub zaum thib ob no mas hlub tiag tiag li lauj. Hlub cuag li Hmoob Mes Kas txoj kev hlub es yuav mus dab tsi los niam hnia ib pas tag mam li mus hauj lwm. Lub sij hawm thaum los txog los hnia ib pas tag mam li los qab ua num mas me nyuam nyob pawg lug los nws tsis txaj muag, nws hais tias, Koj niam zoo siab, wb pw ib hmos wb tseem muaj txoj sia nyob txog hnub no, muab yus hnia ib pas tag mam mus qab ua num. Mus tom teb xwb los twb hnia ib pas tas mam mus tom teb. Ib chim tsaus ntuj los txog tsev los twb hnia ib pas mam los hmo noj. Zoo siab koj niam, wb tseem muaj txoj sia nyob txog hnub no thiab. Cog lus wb yuav sib hlub mus kom txog hnub kawg, tsis pub kom ib leeg ncaim ib leeg li. Mas hlub hlub yus mas yus xav tias xyov puas yuav kav laus, yog ib txhis yeej hlub ces kav laus, tiam sis cas ib txhis yuav tsis sib hlub, yus xav li ntawd. Kuv tau xav li no rau kuv niag txiv lawm ces tus nthi ib tug qaib noj mas nws tseg kiag ib sab ncej puab ces rau yus, yus tseg rau tej me nyuam mas nws hais li no, Koj niam, tej me nyuam ntawd noj li cas hais hauv lauj kaub xwb, koj thiab kuv wb twb ua neej laus laus li no lawm, wb kav tsij noj. Nws hais li ntawd rau yus xwb. Yus xav tias ntuj, koj txiv, cas nim no koj niam hlub kuv tag npaum li no. Yus hais rau nws li ntawd mas nws hais rau yus tias, Xyov yog muaj txoj hmoo dab tsi wb thiaj nyob tau txog hnub no, mas wb yuav tsum hlub hlub tus dab laug uas nrog kuv tuaj tos koj tuaj ntuas kuv rov qab los ntawd. Mas muaj noj muaj haus mas kuv cov niam txiv yib plab mas nws twb tsis tshua mus tos mus hu. Vim kuv los yeej nyob ze ze thiab, ntawm kuv lub zos kuv niag txiv wb sib yuav no mus rau tom kuv cov neej tsa ces muaj li thaj tsam ntawm 200 kilomev ntawd xwb. Ces yus neej yus tsav nws twb tsis hu, tab sis mas tus nyuag dab laug kwv tij uas Hmoob Yaj xya txim tuaj pab nrog nws tuaj tos kuv ntawd los, mas nws muaj noj muaj haus mas nws hu rawv tus ntawd, nws tseem tos tus ntawd tshaj tos yus niam yus txiv. Sij hawm no kuv rov qab los nyob sib sib zoo tas zog lawm, ces lawv muab nws nyuag nais npab no pauv tag nrho na, ces nws ua tau ob nyuag xab maim ces nws niag siab lub lub tiam nom tiam tswv ces nws yeej tiam zoo kawg li. Tab sis nws ib tug neeg siab me me ces nws tias, Ob, koj niam, wb tej tsiaj txhu wb muab los tiam nom tswv no, yog wb muab mov noj haus ces twb kav wb ua ib tug no twb kav wb ua ob hnub teb wb coj los noj, yog tsis ua lawm. Hais li ntawd, ces txog thaum lawv los pauv npav ntawd ces nws tsis kam ua kam lawm, ces nws cia li muab kiag lub niag thwj rau lawv tsoom hlob, ces lawv tsoom hlob tias cia lawv mam xaiv dua hauv zos. Ces thaum no peb niag zos no los dwb dwb, lawv hais tsis laib li lawm na. Hais tsis laib, nyias xav ua teb xav ntov zoov li cas nyias ntov nyias, nyias ua ntawm qhov rooj kiag mus los yeej hais tsis tau li lawm, ces kuv niag txiv thab kam ua. Hais tsis laib lawm ces nws tsis kam ua, nws quaj quaj ces nom cia nqa niag thwj lawm thiab. Thaum nom nqa kiag niag thwj lawm ces nws mam dim kiag tus nais npab tsis tau ua. Ces thaum no nws dim kiag tus nais npab tsis tau ua ces tshuav ib co nyuag kwv tij. Thaum tshuav cov nyuag kwv tij no ces lawv muab hu sib sab laj tias ib lub zos no yog tsis muaj tswv zos li ntshe yog tsis khwv. Ces lawv thiaj mam li rov qab mus thov nom dua, nqa dua thwj pem nom los. Ces lawv mam rov qab los xaiv dua cov coj noj coj ua rov los sib phum dua. Ces sij hawm thaum no ces kuv niag txiv no tig hlo rov los ua phem na. Nws tso nom tseg kiag lawm, nws tias, Yog ua zoo los ntshe tsis tau ua nais khej, huam nab khej, ua zoo los ntshe tsis tau ua cob moos ces puas chawj lauj, yus tsis muaj phib noob rub ces kav liam, nws hais li ntawd. Ces sij hawm thaum no ces nws tig hlo rov los coj nws lub cwj pwm qub, rov tig hlo coj lub cwj pwm phem. Mus liaj mus teb los nws khib khib yus li qub lawm. Kuv tias koj txiv, ua cas lub sij hawm thaum es koj tseem yog tswv zos cas koj twb coj zoo, cas tsam no koj coj phem ua luaj? Ces nws hais li no, ntshe tseem nrauj rau zaum thib peb koj niam. Laus lawm thiab lub zog tsis muaj lawm, nrog tsis taus nej lawm ces ntshe haj yam sib khib thiab, nws hais li ntawd. Kuv hais nws tias koj txiv txhob hais tej lus koj, tsam no muaj ntxhais muaj vauv muaj tub muaj nyab tag lawm txhob hais li koj, kuv tsis nyiam. Nws hais rau kuv tias nyiam thiab tsis nyiam, koj puas paub, tag kis no koj sawv los ua tshais ntxov tag hmo ntawd na. Tub nyab ntxhais vauv lawv sawv los lawv sawv lawv, lawv tsis sawv kuj kav liam. Kuv hais rau nws tias koj txiv, koj txhob hais li koj. Lawv hluas hluas lawv tseem muaj muaj dab ntub lawv pw lawv, yus tej niag laus yus tsis muaj dab ntub lawm yus kav tsij sawv los ua tshais noj. Nws hais rau kuv hais tias lawv tej hluas lawv kav tsij sawv, yus laus laus lawm yus txoj kev laus no yus khwv rau lawv noj loj luaj li ntawd, yus kav tsij pw ua ke nyob ua ke kom txaus yus mam sawv. Lawv tej tub nyab lawv tsis sawv no kom lawv kav tsij sawv ua yus noj xwb. Luag tej laus twb hais tias poj tsis taus poj thiaj yuav, yawm tsis taus yawm thiaj yuav. Tsam no yus yug lawv loj tsam yug lawv laus thiab mas. Nws hais li ntawd, ces ua rau wb niam txiv tsis sib haum xeeb li. Lub sij hawm thaum wb tsis sib haum xeeb no, kuv hais nws hais tias muaj tub muaj nyab muaj ntxhais muaj vauv lawm, kom nws hloov nws lub siab tiag tiag. Nws coj nws lub siab qub tej zaum kuv tsis yuav li, ces wb thiaj li sib nrauj dua zaum thib peb na. Thaum wb sib nrauj dua zaum thib peb no ces neej tsa kho los tsis yuav, neej tsa ntuas los tsis yuav, kwv tij kho los tsis yuav, kwv tij ntuas los tsis yuav. Ces vim yog wb mus txog tom teb, mus txog tom kev xwb, nws yuav kom wb pw ib zaug, kuv maj maj nplej fab fab kuv tsis kam, kuv tias maj maj teb li. Nws ev rawv ib rab liag mus hlais zaub nyuj, nws yuav muab kuv txiav caj dab, kuv dwb tsis dhau nws. Mus txog tom teb lig dhau, kuv chim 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 chim, kuv hais nws tias tub niag neeg laus, maj li maj na, es tsuav yus xav txoj kev es nrog luag tej xwb ces xav tau thaum twg tau thaum ntawd li. Kuv yeej tsis xav yuav koj kiag li lawm. Ces nws cem kuv tas zog, nws hais tias poj niam zoo li koj, yus txij yus nkawm na, xav tau thaum twg kuj tau thaum ntawd los as, cas koj yuav phem ua luaj. Tej me nyuam no na, zoo nkauj zoo nraug npaum no na, tej me nyuam tej thaij tej duab los nws tias zoo nkauj zoo nraug npaum no na, koj pheej tsis kam yug. Nyuam qhuav yug tau yim nyuag leej me nyuam no xwb es tseem tsawg dhau na. Kuv xav mas ua li luag tej laus hais dab neeg na, huab tais xya leej ntxhais, huab dub xya leej tub mas thiaj li voj. Zoo nkauj zoo nraug npaum no es yim nyuag leej xwb, plaub leeg tub plaub leeg ntxhais xwb yeej tsis txaus kuv kiag li no na, qhov wb tsis sib haum. Ces kuv yog tus tsis kam yug me nyuam lawm, nws yog tus pheej yuav yug, ces wb niam txiv pheej tsis sib haum qhov ntawd. Tej thaum yus twb tsis pub muaj lawm los nws niag siab phem phem, ces nws pheej ua lwj ua liam rau yus tsis sib haum xeeb li, ces rov muaj dua tus tshiab thiab. Ces ua coos kuaj wb twb muaj 10 leej me nyuam, muaj 10 leej me nyuam ces tsis sib haum xeeb li lauj. Yus los yug me nyuam los nws tsis tu yus li, nws mus lob dej lob cawv, niag ho vwm vwm cawv thiab. Rov qab qee qhov ntawd wb thiaj tsis sib haum xeeb thiaj rov sib nrauj. Thaum wb sib nrauj dua zaum thib peb ntawd, kuv niam thiab kuv txiv thiab cov nyab cov nus lawv tsis pub kuv yuav nws lawm. Lawv hais rau kuv tias kom kuv txhob yuav kuv tus txiv no, yog kuv tseem yuav thiab ces ntshe lawv tsis paub hais, lawv xav tias kuv tuag lawm xwb, hais li ntawd. Ces kuv thiaj li tsis pom qab hais li cas, kuv thab yuav lawm thiab os, zaum thib peb no. Ces kuv cov me nyuam lawv tuaj quaj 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 thov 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 thov, lawv tias niam, koj tsis xav yuav kuv txiv los koj rov mus nrog peb nyob. Koj laus tag npaum no, koj hnub nyoog twb 50 xyoo lawm. Ob tug me kwv ntxawg uas neb sib nrauj zaum thib ob rov los yug ntawd hlub dhau lawm. Koj puas paub, ob tug me kwv ntxawg ntawd niaj hnub quaj ntsuag txhia txoj kev nrhiav niam xwb. pom luag tej ev ib nra los nram teb los, es yog luag ev ib kawg pob kws los ib kawg dib mus tos tias kuv niam peb yuav noj nqhis nqhis tshaib tshaib quaj zom zaws. Ua rau peb nyab peb los quaj, tej nkauj muam peb los quaj, txhua leej txhua tus. Thaum kuv txiv neb txhoj li ntawd xav ntawm cov me nyuam, koj tsis paub tias niam peb mus ua teb lawm es lawv ntiav wb ob tug me kwv ntxawg, peb tsis muaj txiv tsawb, peb cov tsawb thaum koj cog tuag tas lawm. Ob tug me nyuam no tsis pom qab ua li cas, nqhis nqhis txiv tsawb mus ua lawv zog kwv dej. Kwv txog peb plaub fij dej ces lawv muaj ib thij nyuag me me ais rau noj xwb. Lawv hais tias peb cov me kwv ntawd yog me nyuam ntsuag xwb, kom noj me me. Thov koj rov qab mus yuav dua kuv txiv dua zaum thib ob kuv niam, koj txhob xav li cas, hais li ntawd. Sij hawm thaum no kuv quaj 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 quaj, kuv tsis xav yuav nws, tab sis kuv hlub cov me nyuam heev, vim yus yog tus yug, yus hlub heev, kuv thiaj rov qab los yuav. Thaum no tsis muaj kwv muaj tij tuaj lav li lawm, tab sis kuv niag txiv thiab kuv cov me nyuam tuaj lav kuv xwb, neej tsa yeej chim chim, neej tsa yeej tsis ntuas lawm. Thaum no kuv yawm txiv lam los ntuas thiab niam tais lam los ntuas ua dog dig kom kuv lam rov qab los. Lub sij hawm thaum Lub sij hawm thaum kuv rov qab los yuav nws dua zaum thib peb no, wb kuj rov sib sib hlub kawg li yav tag thaum yuav dua zaum ob zaum ib ntawd thiab. Wb mam tig rov los khwv, rov los tsim kho lub neej. Wb lub neej mas yog wb txhob sib sib nrauj mas wb muaj heev na. Vim wb los ua neej niam tais yawm txiv yeej phij cuam ntau heev, tab sis wb sib sib khib es kuv ua nkauj fa ces nws muab nyiaj xiab nom xiab tswv, nws muab nyiaj xiab neej xiab tsav, ces wb tej nyiaj tag lawm, tej thaum mas muaj tsheej tug nyuj tuaj mus raws yuav nkauj fa li. Ho ua li ntawd ces nws thiaj li txom nyem tag, wb lub neej thiaj txom nyem, ces wb rov los yuav dua zaum thib peb no. Tuag siab hlo los hlub kuv ob tug me nyuam tub ntxawg ntawd, rov qab los khwv khwv ces wb mam yuav tau ib lub nyuag tsheb tas phe. Thaum wb los yuav tau lub nyuag tsheb no, ces wb mam tig los ua vaj ua tsev zoo, mam li tig los tsa cuab tsa yim rau tej ntxhais tej vauv tej tub tej nyab coom kuj muaj neej tag. Ces niaj hnub nim no ces wb kuj tig rov los sib hlub, muaj noj muaj haus los yoog teb yoog chaw, mus liaj mus teb los yoog teb yoog chaw txawj mus txawj los, ua neeb ua yaig noj tshoob noj kos, yus zaum tig ncaj luag los nws tsis khib, nws zaum tig ncaj yus los nws tsis hais cas lawm. Noj ib pluag tej mas nws ho hais rau yus hais tias, koj niam, rau ib tsum rau nej cov poj niam noj es rau ib tsum peb cov txiv neej peb noj peb. Nim no lawv hais tias txoj cai ywj pheej kom noj ua ke, tab sis kuv xav hais tias rooj ti ti es rau ib tsum nej cov poj niam nej noj nej, ces kuv nkag siab tias kuv tus txiv no khib khib es kuv txhob tso nrog lawv, tsam ntsis kuv tig xub ntiag mus ncaj ces nws khib dua. Kuv xav li no ces kuv rau kiag ib tsum rau peb cov poj niam peb noj peb, nws noj nws lawv, cov txiv neej lawv noj lawv. Sij hawm thaum no nws tig rov qab los mus zoo. Thaum no mas neej tsa muaj noj mas kuv maj maj kuv tsis khoom mus los nws ho mus lawm na. Kwv tij muaj noj muaj haus mas yus maj maj yus tsis khoom mus los nws mus nws lawm, nws ho hais yus tias, koj niam, koj coj nyab lawv coj me nyuam lawv mus lawv teb, nej cov niam tub kav tsij mus teb. Mas nws tig coj zoo tig hlub yus, luag tej hais tias hlub thaum hluas tsis kav laus, hlub thaum laus thiaj kav laus. Tej zaum nyaj yuav muaj tseeb. Yav thaum hluas wb sib sib nrauj ntawd mas neej tsa muaj noj muaj haus yus pais yus yuav ib nyuag pob khaub noom los ib nyuag pob piam thaj mus rau yus niam yus txiv xwb los nws khib khib tas zog. Yog nws maj maj ua teb nws tsis pub yus mus, es yus xav tias yus nyob ze tag mus no yus niam yus txiv twb tua nyuj tua twm nphoo ntses noj yus tseem tsis mus thiab ntshe tsis zoo yus mus ces ib chim ces tuaj teb niag zes sib ua lub lub cug niag zes dav niag zes npuam rau tom tej ntsis ntoo puag tom tej kev tom tej roob tos yus ntag. Yus los pom ces yeej paub tias yog nyuag dev no ua xwb mas. Ces ua rau wb khub niam txiv thiaj tsis sib haum kiag rau ntu hluas. Ces los txog ntu laus no li lub hais ntshe zim txwv tas lawm. Txog ntu laus no mam los khwv, mam los ua zoo. Thaum no wb yuav tau lub nyuag tsheb tag, nws cas hais rau kuv hais tias, koj niam, Yog wb ntxov sib hlub li no thaum hluas, wb ntxov khwv li no thaum hluas, koj txhob ua poj nrauj, koj txhob ua nkauj fa, kuv txhob ua yawg nrauj yawg thim. Ntshe wb twb muaj tsev koj los nrog luag nyob, ntshe wb twb muaj vij kauj los nrog luag tsav. Tab sis vim wb txoj kev xav tsis sib thooj es wb thiaj tsis muaj. Tsam no wb rov qab los sib tau rau zaum thib peb no lawm, tsis pub kom muaj zaum plaub lawm na. Nws hais li ntawd. Thaum no niam pog los tau xiam lawm thiab, tshuav wb teb nyuag me nyuam thiab wb lawm xwb. Ces wb sib sib hlub mas tus nthi ib tug nyuj noj. Tus nthi ib tug nyuj noj mas nws mus hu kiag yawm neej tsa tuaj, yog neej tsa tsis tuaj mas nws muab tsheb mus thauj kiag lawv tuaj. Mas tuaj txog ntua, thaum tuaj txog ntua ntawd tua kiag tau tus nyuj los yog tus npua, nws hlais tsuag tsuag ib daig coj los ntsev tsuag tsuag ci kiag rau yus niam yus txiv yus cov neej tsa noj. Yus kwv nws tij yuav tiam los ho tiam, yus tsis tiam los nws ib tsis quav ntsej li. Thaum no cov dab laug lawv coob kawg tab nws tsis kiauj txog lawv li. Nws rho hlo nyiaj, wb muag kiag tau ib tug phaw twm tau 12 lab thaum no. Nws muab kiag wb cov nyiaj phaw twm ntawd coj los mus yuav kiag tau ob fwm ntoo laus rau kuv niam thiab kuv txiv nkawd. Nws hais tias, niam thiab txiv, wb ua neej nyob wb niam nrauj rov nrauj rais, sib yuav rov yuav rais. Zaum no wb yuav los hlub neb dua kom thiaj tau cov nus lub meej mom tag nrho, kom thiaj tau tej niam tais hlob niam tais yau meej mom tag nrho. Vim yog muaj txoj hmoo es muaj neb yug nws rau kuv, muaj kuv es wb thiaj rov los sib hlub dua zaum thib peb no. Nrauj mus nrauj los, nrauj rov nrauj rais, lawv lub neej ua cas zoo nkaus li kuv ntsia luag tej coob npaum twg los yeej swb kuv poj niam. Txoj kev luag ua zoo los yeej swb kuv poj niam. Kuv poj niam los yoog kuv yoog tau txhua txhua yam li, kuv thiaj li rov qab tuaj tos rov tuaj yuav. Zaum no txoj kev kuv ua zoo rau nws, kuv yuav hlub kom pauj tau yav tag dhau los. Zaum no qhov kuv yuav no, kuv yuav tam kuv ntiag tug xwb, yog cov dab laug, cov niam tais hluas niam tais laus lawv xav yuav li cas lawv mam yuav lawv tug. Hais li ntawd, ces thaum no ua rau niam thiab txiv tej nyab tej nus lawv twb tu tu siab tas lawm, nws lam rov qab mus ua dej siab ntawm lawv xwb. Niam thiab txiv nkawd tau hais rau wb tias wb yuav los nkawd yeej yuav, tab sis xyov wb lub neej no tsis tau paub tias xaus li cas. Thaum no niam thiab txiv nkawd lam yuav wb tej khoom lam txais xwb, nkawd quaj quaj tas zog li, tab sis kuv yeej xav lawm tias puam chawj, yus niam yus txiv, nws niam nws txiv yus twb los tu tau, nws niam txiv lawm tshuav niam yus twb los ua tau hlub tau. Tsam no cia yus niam yus txiv nws ua npaum no seb lub neej puas xaus. Tsam muaj ib hnub twg muaj ib qho twg tsis sib haum xeeb ces nws muab qhov no los li, kuv yeej xav li ntawd. Tab sis mas thaum nws pom dej dag nws lub siab nqig lawm, nws yuav rau lawv tag nws kuj tsis laij tsis hais yus dab tsi li. Yuav tas kuj tas li ntawd, nws kuj ua ib siab lawm thiab. Dhau qhov ntawd rov qab los tom qab no thiab nws kuj hais rau kuv hais tias kom wb cab nyuj mus ua niam tais yawm txiv plig hu ntawm cov txiag laus thiab. Ces thaum no wb thiaj li cab nyuj rov mus hu niam thiab txiv plig dua, rov mus muas neej muas tsav dua. Ces wb lub neej mam li sib haum xeeb, wb lub neej mam sib tig li teb li chaw. Nws txoj kev qia dub nws mam li hloov pauv zuj zus. Vim qhov nws hloov pauv no mas ntshe nws pom tej tub nyab cas lawv ho coj txawv nws, tus cwj pwm ho tsis thooj nws, ces nws cav kawm ntawm tej me nyuam. Tsis yog hais tias me nyuam kawm los caj niam thiab txiv, tseem yog txiv thiab niam mus kawm caj me nyuam los ua niam ua txiv xwb. Dhau li ntawd rov qab los wb mam li hloov pauv rov los sib hlub, hlub neej hlub tsav hlub kwv hlub tij, wb lub neej thiaj li xaus. Txog niaj hnub nim no wb kuj sib hlub li teb li chaw lawm. Muaj noj muaj haus los wb kuj coj li teb li chaw, khwv noj khwv haus los wb zoo ib yam teb chaws, xyaum los caj tub nyab lawm. Ib tsoom phooj ywg cov mloog hmov tshua sawv daws, tus niam ntxawm no zaj sab sij huam muab tuaj rau kuv tham, kuv muab tham los xaus li no xwb. Vim yuav neej nyob ib tsoom mloog sawv daws, kuv tus niam ntxawm no mas yeej yog ib tug neeg zoo, tiam sis kuv tus txiv ntxawm yog ib tug neeg siab me khib heev. Nkawd lub neej nrauj rov nrauj rais peb zaug rov los sib hlub, zaum thib peb no lub neej thiaj kawg. Es lub sij hawm uas kuv muab nkawd lub neej neeg tham los xaus li no xwb, mam nyob zoo nej sawv daws, sib ntsib dua rau lub sij hawm tshiab kuv ib tsoom phooj ywg mos tshua sawv daws, nyob zoo.